Para mí la vida está muy relacionada con el arte, para mí no hay diferencia. La vida para mí es sufrimiento, es dolor, es pasión. Y además las curvas esas de la vida, toca madera, nunca mellor dicho. Pero, bueno, a vida hai ese punto de partida, hai ese punto de chegada, que os unes, fas unha recta entre dos puntos, pero por medio todo son curvas. Calquera dellas podes quedar, non? Para mí a madeira é algo único, é algo que interactúas con el, que vas sintendo aí, escuitando a música, vas sintendo as vetas, as ondas, vas... E o grabado, a xilografía tamén está feito con planchas de madeira tamén. É todo unha cosa... Non sabería explicar ben por que o elexín, pero penso que non vou deixarlo nunca, non, a madeira.